Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ina wayno kayni en garti e windande men hande. Windande nde nani ko ndeɗo cakkirɗo jangude woni damatun, on jangi hen del, on jangi hen mim e tajorɗo. Hanasun on jangi hen ha mawɗo, on jangi hen juburna, on jangi hen suun endu. Joni noon garen hande tongen ko jangano fu so rendi. Joni mbaɗen dani ay qasuno janga hen ko alif, yanara e qafara e shintoyɗo piccuɗo ko ɗum ɗo jangano e ay qasun he. Bakarunne a jangi hen bajorɗo, a jangi hen kef, a jangi hen ara. Ay jalasuno a jangi hen jatongu piccuɗo, a jangi hen lamar, a jangi hen sinar, ɗum woni jalasuno. Ay damatuno a jangi hen del, a jangi hen mimarak woni mim, a jangi hen ta jorɗo on juburta ha joni, on damatuno. Hanasun a jangi hen ha mawɗo walla ha saqiru, a jangi hen nunarak wal juburna, a jangi hen suun endu. Ɗeɗo karfeje ɗe woni janguɗa. Ay ɗo henne jangunoɗa ay qasun nani. Ay qasuno ko hen mbawɗa dañde alif o nani. Hen keɓɗa yanara, hen keɓɗa qafara e sintoɗe piccuɗo. Janguɗa bakarun, ɗum ɗo woni bakaruno o hanno ko hen dañƴa bajorɗo, hen keɓɗa kef e ara. Garɗa janguɗa jalasun, jalasuno ko hen mbawɗa dañde jatongu, ko hen mbawɗa dañde laamo e sinar. Garɗa janguɗa damatun, ay damatuno ko hen mbawɗa dañde del e mim e tajorɗo. Garɗa janguɗa hanasun, hanasuno ko hen mbawɗa dañde ha mawɗo, nunarak sun endu. Ɗum ɗo joni a dañi ɗo henne ay qasuno a dañi hen nayi. To bakarun jalasun ɗo keɓɗa ɗon jeegom. Nayi e jeegom wona 10. Damatun tati keɓɗa ɗon wona 13. Garɗa keɓɗa hanasun tati wona 16 keɓima. A jangi karfeje 16 e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. Hankadi karɗo jiiɗa alif to ay qasun, alif woni alif jowiɗo, woni alif taƴƴo, woni tiiguinte. Yanara woni juburiya, woni yolet. Gafara woni gaf toɓɓuɗo, shintoyɗo nan ɗon. Jubur ba woni bajorɗo, kef ara.
ja cewɗo piccuɗo woni ja tongu woni ja cewɗo. Laam woni laamara, siinara woni siiñiƴe. Ngaɗana del waylatako. Mim woni mimarak. Ta jorɗo woni juburta. He mawɗo woni ha saqiru. Nunarak woni juburna e honi endu. ɗeɗo karfeje jangata mbawaɗe no moƴƴi bindade wona ayqasun, bakarun, jalasun, damatun. Mbaɗani ɗo woni ay qa sun, ba ka ayrun, bakarun, ja la sun, jalasun, da ma damatun, en ha na sun, hanasun. Gasi ɗeɗo tan jangata. Sa wawiɗe a wi ayqashun keɓɗa hen ko allif, yanar, qafara, shintoɗo piccuɗo. Sa wi bakarun keɓɗa hen ko ba e kaf e ra. Sa wi jalasun keɓɗa hen ko ja e la e sa. Sa wi damatun keɓɗa hen ko da e ma e ta. Sa wi hanasun heɓi hen ha e na e ha. Gasi ɗum ɗo tan jangata e sifani wiɗo keeriɗo jawɗo. Aɗa yamana saggitma noddata hen ko 00221 77 906 14 81. mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara tagge saggere ma a saggani ɗum yiɗa. ƴette kuɗi mon e karneje mon mbaji ɗon jangon ɗigga tongode jangde men nanɗon ayqashun, bakarun, jalasun, damatun, hanasun. Heddoni on ko wasakhun, za'azun, hafazun, ɗadagun ɗe ngasa. Yo Allah wallu kadi yo Allah newnu, yo Allah reen kadi yo Allah gondiɗo. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kawra Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama, wassalam.